Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu, kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Selamat berjumpa kembali, saudara. Kami datang memenuhi janji Balerong untuk menurunkan ceramah adat di bawah judul Pitaruah Ayah. Paket ini khusus ditujukan buat anak-anak remaja putri sebagai susulan dari paket terdahulu dengan materi yang sama untuk para remaja putra. Disusun dan disampaikan langsung oleh Angku Yus Datuak Parpatiah, pimpinan Balerong Group Jakarta. Harapan kami, semoga ada juga manfaatnya bagi pembangunan karakter masyarakat baru Minangkabau. Insya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. O upiak anak dek ayah, balahan nyawo bundo kanduang, baniah satampang di mamaknyo. Gadih nan jombang rancak rawik, limpapeh rumah nan gadang, sumarak koto jo nagari, pamenan alam Minangkabau. Kamari-mari malah duduak nak, ado sabuah yah katokan. Cubo dangakan jaleh-jaleh, simakkan bana nyato-nyato, nak dapek paham maknanyo. Sabab tiok kalimat basasaran, tutua batembak baalamat. Sapatah kato disabuik, sahangok bicaro naiak. Dawai di hati nan badantiang, tatunggang jadi nasehat, wujuiknyo pitaruah ayah. Kok lai pandai mambaco nan tasurek, arih manyimak nan tasirek, manampak pulo nan tasuruak. Mako, insya Allah, walau sabalun di balun kuku, kok dikambang saleba alam, bia sagadang bijo labu, bumi jo langik ado di dalam, tandonyo urang candokio. Memang batua, nak. Nyampang dicaliak ka pambuluah, dipandang dalia nan nyato. Tantu rumiklah urang nak manyauak, ragu tibo anggan pun datang, patuik tatagun di tapian. Karano apo? Dek pincuran lapuak batang sampia, balumuik di lamun tanah, ayah nan bukan cadiak pandai. Tapi liek garacak aia tajun nak, nan janiah samisa mato kuciang. Hulunyo di lubuak ati, balabuah di ujuang lidah, tiang jo anak manampuangkan. Kok untuang baiaklah itu. Taradok pitaruah batinggakan, nyo jadi sitawa jo sidingin, umpamo kumpai jo cikarau, paureh iduik lahia batin, isuak indak tagamang bana. Mangkonyo sanang ati ayah nak. Pakaikan patang jo pagi, amakan siang jo malam, pitaruah nan usah dilengahkan. Tansano singkek pinto ayah, sasiyuik angok ka putuih, sasintak nyawo ka carai, indak dirintang dunia lai, Allah lah sajo nan takana. Ghufranaka ya Allahu Rabbana wa ilaikal masir. Manolah anak janyo ayah. Kok diliek pado nan lahia, dipandang ka bangun tubuah, dietong-etong pulo umua, sarato kiek jo karenah. Mako kau ko manjalang gadih nak, kini lah masuak 15. Nan saibarat bungo jolong kambang, mahijau pucuak pangarang, arai kalupak manadahnyo, tangkai lamah tampuak bagatah, rono jilah sari bakilek, sadang dibuai-buai angin. Harun malinteh bilang kampuang, rawik lantiak pamenan mato. Tadayuak kumbang di udaro, tatagun labah sadang tabang, samo saniat sacitoan, inggok sarato angan-angan. Santano lai dalam paga nak, duri tajam niang manggata, tumbuah pun lai kalinduangan. Di sinan lakeknyo tuah, awak aman urang santoso, bumi sanang alamnyo sajuak. Tapi pulo, nyampang kok tumbuah tapi jalan, nan randahnyo jambau-jambauan, tingginyo jangkau-jangkauan, dahan rapuah batang maliuak, alamat dikisai urang lalu, hanyuik sarantau malah kau nak, tangguanglah doso lahia batin, ayah bakujuik jo sasalan. Dirantang-rantang dari ulu, dikirai-kirai di kaka, tatangguak ikan gulamo. Dikanang-kanang nan dahulu, dicurai-curai di papa, diulang curito lamo. Nan satitiak tiado lupo, sabarih bapantang hilang, Kok pupuih dawaik di karateh, tulisan di batin tingga juo. Kan iyo samaso itu, patang Kamih malam Jumaik sadang nan panuah bulan naiak. Mako dibakalah kumayan putiah, asok mandulang ka udaro, mairiang kaua janasah. Apolah ka isi doa, kok buliah pintak jo pinto, dapek juo anak padusi. Gunonyo anak parampuan, panyambuang sako katurunan, ka baniah tampang di jo baiak. Nyampang kok umua dipanjangkan, ka pambimbiang badan lah tuo, ayah nan tidak badunsanak. Doa dianta aia mato, naiak mambubuang masuak ambun. Tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah pangkek, tibo di arasy kabasaran. Sinanlah gantiang putuih biang ka tabuak, kandak buliah pintak balaku, kau pun lahia ka dunia ko. Mandanga langkiang tangih anak, tasintak ayah dalam cameh, lalu marauk sujuik syukur, kamaik pun lalu dibisiakkan. Allahu Akbar. Maha Suci Angkau, ya Allah. Sagalo puji bagi Zat nan lah pamurah jo rahman-Nyo. Mako lakeklah kawajiban dek urang tuo, apo nan wajib pado ayah. Partamo, mambawo turun mandi, kaduo, mambari namo, cukuik katigo, mangekahkan. Samanjak sasudah itu, anak baransua gadang juo, raso diragang naknyo tinggi, raso dikaka naknyo laweh, nak sumarak rumah nan gadang. Dietong-etong kan ari, dibilang-bilang kan bulan, bulan bahimpun jadi taun, masuaklah taun nan katujuah. Tibo pulo utang dek ayah, apolah jinih utangnyo, iyolah manyikolakan jo mangaji, sarato manunjuak maajari. Dek arok di anak nan ka gadang, ingin bakcando urang pulo. Mako ayah pun marantau jauah, badolang di kampuang urang. Tunggang-tunggik mancari iduik, maradai ilia jo mudiak. Siang paneh, malam barambun, sarik ditangguang badan sorang, indak jo sia ka baiyo. Sagalo caro lah ditampuah, babagai raso lah dicubo. Tingga duo alun dirasai, partamo mati, kaduo kayo. Baitu ayah manggadangkan. Namun samantang pun baitu nak, basyukurlah kito ka nan satu, walau babaju cita kasa, sipatu dari rombeangan, basubang perak basapuah, kok galang barang mitasi. Namun nak, itulah hasia cucua paluah, upah tulang timbalan jariah. Bukanlah dari tipu tepok nak, rabuik rampeh dicuri maliang. Naudzubillahi min zalik, jauahlah ayah dari itu. Ko mah ruponyo. Alhamdulillah, puji syukur. Lai taanta kalian gadang, kini lah SMP kalas 3. Antah balanjuik, antah indak, itu nan dalam ilmu Allah, utang dek kito bausaho. Mako sakarang iko kini nak, manuruik syarak nan mangato, sapanjang adat nan mamakai, tingga sabuah kawajiban, yaitu mancarikan jodoh ka junjuangan, manikah jo mangawinkan. Kok itu tasuo isuak, sinan talapeh baban ayah. Utang lansai pasangan tangga, minantu kan alah manggantikan. Insya Allah. Mamintak ampunlah ayah gadang-gadang kabake kaum parampuan, ibu sugalo manusia, disingkok nasib martabatnyo. Lah ka nasib dek urang padusi, sajak di zaman jahiliah sampai ka maso moderen ko. Bia di barat atau di timur, di utara, selatan, samo sajo, talanyau bana haragonyo. Hanyo di alam Minangkabau nan baradat basandi syarak, mamuliakan kaum parampuan sampai banasab pado ibu. Nah, cubo simakkan. Dijapuik tarikh Nabi Adam nan talukih di dalam kitab manjadi surah guru-guru, bahwa di pado suatu hari masuaklah setan ka sarugo, lalu digoda Siti Hawa, iyo mamakan buah khuldi, buah tarlarang jak dulunyo. Ulah dialuih rayuannyo, muluik manih manganduang racun, mako goyanglah iman Siti Hawa. Lupo tagah, lupo pantangan, Hawa tarambau mamakannyo, diluluah abih tak basiso. Lalu Adam pun digoda Hawa pulo. Dalam nan bimbang karaguan, siginjang bini taiyokan, disangko indak ka baa, dimakan pulo buah nantun. Tapi baru sakarek masuak arang, sabateh kunyah jo kenyoh, sakadar gumam ka gumam, baliau sadar sakutiko takana larangan Allah, lalu takucap maso itu. Ka baa lai? Ka dilulua paruik manulak, dimuntahkan raso tak mungkin. Tasandek sajo di rakuangan, jadilah jakun sampai kini. Mako beranglah Allah Ta'ala, tadanga putusan parentah-Nyo. Turun ka bumi kaduonyo. Luluih pakaian sapatagak, sahalai banang jan dibaok. Mako Adam talantiang ka Tasyriqi, tapasah ka rimbo tak batuan, itulah tanah Hindustani. Hawa takirok ka Magribi, iyo di alam di tanah Syam, lalu diambiak daun kayu palampok aurat nan tasimbah. Babilang musim ka lamonyo, baratuih taun bacarian, maratok sapanjang jalan jo tangih mamohon ampun, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Itulah doa Nabi Adam. Mako, sasudah tobat batarimo, basuo juo kasudahannyo, etan di padang tak barumpuik, di lingkuang batu jo pasia banamo Padang Arafah. Itulah inyo padang partamuan. Baitu Quran babarito, Injil pun sato mangabakan Taurat jo Zabur alah pulo. Mako, dek urang Bani Israel, kaum Yahudi nan tarkutuak, lalu dicemolah rang padusi. Bakato mereka itu, "Kok indaklah ulah Siti Hawa, nan akok tamak lobo sarakah, bahawa gadang napasu tinggi, sananglah kito di sarugo gilo mangunyah-ngunyah pawa." Bukan itu sajo nak, urang Yahudi bapandapek, katonyo, sabananyo Allah manyabuik buah khuldi, buah nan ranu lamak manih, hanyo sabagai kato kieh. Ujuik mukasuik Tuhan sabananyo, nan dikatokan buah khuldi, indak lain, indaklah bukan, gairah seks jo napasu, larangan itu nan talampau. Dek Hawa pangka balanyo marengek bakapanjangan, Adam taremban buruak sajo rayuan bini taiyokan. Itulah sabab karanonyo, padusi dikutuak tiok bulan, kato mereka, mambao haid darah kotor, yaitu sapah doso nan masuak tubuah. Sadangkan laki-laki dihukum ringan, karano sakarek nan basalah, sakarek pulo nan bahukum, disunek rasu urang namokan. Padohal sabananyo nak, sapanjang syarak mangatokan, adopun Adam jo Hawa dinikahkan dalam sarugo, Allah bana jadi walinyo, Jibril ka jadi sasi, syahadat ka ganti mahar, baitu pituah batarimo. Mako katahuilah nak, tuduhan zina ka Nabi Allah adolah simbol kaingkaran, patuik hinoan ditimpokan kabake umat paliang sombong, itulah banso Yahudi sampai kini manggaduah juo. Tu. Asiang Yahudi, asiang Nasrani. Dek urang pangikuik Yesus lain pulo lagak lagunyo. Ujuik sasalan tatap juo ulah parangai parampuan. Katonyo, tarsabab doso niniak muyang nan malangga pantang buah khuldi, manangguang insan ateh bumi doso warisan nyo namokan. Mangkonyo kito ka sansaro, padusi mamacah buek, Siti Hawa mancilakoi, Adam sakadar khilaf sajo. Baitu konon tuduhannyo. Mungkin itulah alasannyo, mangko pastor bapantang kawin, paus dilarang punyo bini, uskup marando tagang. Aratinyo, kalau nak salamaik iduik di dunia, salamaik pulo di akhirat, jauahi urang padusi, baitu pitaruah agamonyo. Tahu kau nak, di musim maso saisuak, sajak Eropah taruih Balkan, bia Yunani jo Romawi sampai ka Irak jo ka Iran, padusi ko dihino dicemehkan. Nan rancak, nan manih kamek dipadagang pajuabalikan manjadi barang komoditi pamenan sutan jo tuanku. Nan buruak jua batongkong, ka untuak budak ambo sayo panyungkua nan latah-latah pangameh nan busuak ariang. Baitu pun di tampek lain. Di tanah Arab sabalun Islam hino baranak parampuan sabab manjadi baban sajo. Ka karajo tulang maliuak, disuruah parang nyo pangacuik. Usahkan maliek darah jo kapuyuak sajo manggagau mancilek ulek pakai panggang. Nan paliang tabedo bana, jikok manaruah anak gadih rancak. Nan inyak lah nak mambali, nan etan lah nak manuka, dibarikan ka nan di mudiak, nan di ilia datang manjujuik tuak jo parang manyudahi. Mako, kok layia anak laki-laki ko diipuak dipiaro ko, gadang gunonyo isuak ari. Tapi kok tarnyato paja padusi, indak buliah tampa dek urang, siupiak dicakiak mariah atau dikubua iduik-iduik, salasai sampai di sinan. Mancaliak pulo ka Tiongkok. Baru si Amoy pandai jalan, disaruangkan sipatu basi, lah kawin baru diungkai. Sangajo kaki dikucuikkan, nak guyah saparu lumpuah, jan pandai kalua rumah. Guno urang padusi hanyolah untuak di dapua, di kasua atau di sumua. Konon kabanyo di India, samusim maso saisuak, kok mati urang laki-laki, mayik dibaka, dikaramasi, abunyo disimpan dalam guci, baitu caro agamonyo. Mako istrinyo nan batinggakan wajib pulo tajun ka api manjadi baro kaduonyo, tando setia ka suami. Tu di India. Di Afrika manjadi tumbal. Kok ado dewa nan berang dipujuak jo gadih rancak, mak dewa gadang atinyo, gunuang malatuih diorongkan, banjir galodo ndak jadi. Di Jawa ado papatah, apolah bunyi papatahnyo, "Nang suwargo manut, nang narako nunut." Aratinyo, urang padusi manuruik ka ma pai, ka sarugo nyo nak pai, ka narako ndak namuah tingga. Walau disuruah ka nan buruak, diparentah karajo sasek, padusi pantang mambantah, malelo ka surang sinan. Banyak, nak, banyak. Talampau banyak kisah jo curito nan maremehkan kaum wanita sapanjang sajarah manusia. Bahkan sampai pun kini, di era modernisasi zaman iptek, keterbukaan, emansipasi diperjuangkan, namun nasibnyo alun barubah. Tungkuih lain isinyo samo, caro jo gaya nan batuka, hakikatnyo di sinan juo. Kalau saisuak dijua urang, kini padusi manjua diri. Daulu pamenan rang bangsawan, hari nangko untuak rang banyak, tak mambali manyiewo buliah. Katahuilah nak, sajak insan di kanduang bumi, sapanjang sajarah paradaban, hanyolah duo sajo nan manaiakkan martabat parampuan, yaitu partamo agamo Islam, kaduo adat Minangkabau. Banyaklah hadis jo Quran, Nabi pun mambari contoh caro mamuliakan kaum ibu. Sampai baliau mangatokan, "Sarugo bawah talapak kaki ibu, wanita tiang negara," atau bandiangan darajat ibu jo bapak adolah tigo barbandiang satu, dan banyak lai pitunjuak syarak basangkuik jo kaum ibu. Tarlabiah di adat Minangkabau nak, parampuan dituah dimuliakan. Banso diambiak dari ibu. Nyampang tiado anak padusi, alamaik putuih katurunan, punah suku datuak tabandam, marato bapindah tangan. Sabab sawah ladang hutan jo gurun, rumah gadang lumbuang bapereang, warihnyo ka parampuan. Laki-laki di tanah Minang indak bamiliak di pusako. Inyo hanyo maulayat, mambalo, mamaliaro, mangajang kalau lah lapuak, mangganti kok nyo lah usang, sarato manukuak jo manambah, hasianyo untuak kamanakan. Baitu adat maatoknyo. Iko hak sacaro lahia ko nak. Jaminan material ekonomi padusi ndak buliah ditalantarkan. Baa pulo di bidang moral rohaninyo? Hino mulia suatu kaum targantuang laku nan padusi. Turuak parang bisa badamai, tikam bunuah dibari maaf, rabuik rampeh dapek diliman. Tapi kok parampuan diagiah malu, jando digungguang tabang urang, gadih tapakiak dalam samak, mako tatutuik sugalo pintu damai. Tasintak sugalo kaum, jago suku bangun dubalang, di siko cadiak ka parkaro nan bagak, mampalalahkan nan kayo tajun jo pitihnyo. Pendeknyo, malu musti tabangkik. Ka ma hanyuik, ka ma dipinteh, walau ka dalam lauik basa, di ma hilang, di ma dicari, bia ka suduik-suduik bumi. Tak lalu dandang di aia, di gurun ka ditanjakkan, kok indak mungkin sacaro lahia jo nan batin ka dilalukan. Baitu bana maha harago, tinggi martabat rang padusi iduik di alam Minangkabau. Mako kasimpulan kato ujuik rundiangan nak, saibarat batu parmato, adopun nilai kalian ko adolah intan, barlian saribu cayo timbalan zamrud jo marajan. Dek sabab karano itu, naknyo nan mulia tambah sumarak, nan tinggi samakin anjuang. Ikeknyo tantulah ameh padu, jan sumbiang dari 100 bansonyo 24. Nah, hiasan wanita Minangkabau, indak lain, indaklah bukan, adolah budi nak. Budi baiak baso katuju, muluik manih tabu di bibia, sopan santun kucindan murah. Itulah inyo akhlakul karimah, istilah Islam, etika kecek rang Barat, toto kromo baso di Jawa. Di tanah Minang tak ado nan endah dari baso, tak ado nan baiak dari budi. Dibagak urang dak takuik, dikayo urang dak arok, dicadiak urang dak sagan, dirancak urang tak ingin. Sasuai bak bunyi si pantun, babelok babilin-bilin, dicapo tumbuahlah padi, dek elok urang tak ingin. Namun samantang pun baitu nak, tak salamonyo nan lahia manunjuakkan nan batin. Ado kalonyo batutua manih, tapi hati mauang bapaham caia, pangguntiang dalam lipatan panuhuak kawan sairiang. Kadang-kadang elok basonyo, namun diliek kakok jo buatan, dicaliak laku jo parangai, nyato bak siang dengan malam, papek di lua, rancuang di dalam. Mako manuruik urang cadiak pandai, adolah tujuah tando-tando urang babudi bamartabat. Yaitu nan partamo, kalau mangecek bahakimah. Bapikia apo nan patuik dikatokan, tapi pantang mangatokan apo nan tapikia. Kecek lamak indak manggisia, kato boneh mamaliaro. Kok bana indak tabandiang, kok kareh indak tasolang, jadi panawa dek urang banyak. Itu nan partamo. Nan kaduo, kalau manolong indak ria. Suko baragiah basidakah, panyantun ka urang indak, paibo bakeh si bansaik. Tapi mambari karano Allah, bukan maharok pambalasan atau pujian dapek sanjuang konon mambangkik jo mahamun. Nan katigo, kalau bakato indak sombong. Kok roda sadang di ateh, kok tampuak sadang bagatah, sombong takabua bajauahkan. Sabab inyo sadar jo sunatullah. Bumi bareda di sumbunyo, alam baputa jo iradat. Kini basah, isuak kok kariang, nan di ateh musti ka bawah, di sinan rimah bapiliahi. Nan kaampek, kalau babantah tak pandandam. Kok tumbuah basilang kato, salisiah paham dalam rapek, batuka pandang samo gadang, inyo bamuko manih juo. Rundiang babateh bainggoan, dapek di rimbo ilang di samak, nan batin pantang ka maranggang. Nan kalimo, kok susah indak tagamang. Nyampang cobaan nan manimpo, awak bansaik panyakik ampia dunsanak jadi rang lain, nan sayang lah jajok pulo, inyo baiman taguah juo. Pantangnyo maupek-upek, manyasa manyada untuang. Atau iduik manyisiah-nyisiah, randah diri jo samo gadang, raso minder kato rang kini. Nan kaanam, kalau disapo indak panyingguang. Ha. Kok ado nan tuo banasehat, datang karitik dari kawan, tibo bandiangan kiri kanan, jo suko hati ditarimo. Bukan marabo mamburengeh, emosi nak manang surang, urang sayang disangko jajok, bukan. Kok talangkah inyo suruik, kok tadorong inyo kumbali, rila jo maaf dipuhunkan. Nan katujuah, kok bagaua indak pambingik. Mancaliak kawan jatuah hasok, rasaki nan sadang tagak tali, haram kok inyo raso bingik. Syukur taloncek di muluiknyo, mambayang suko di paroman, gilo mamuji jo manyanjuang, berbagi rasa caro aluihnyo. Itulah nak sabagian tando-tando, laku karenah manunjuakkan bayangan budi dari dalam. Salampih nan daripado itu, banyaklah pantun jo ibarat, gurindam syair jo bidaran, jadi amanah rang daulu sampai kini tapakai juo. Cubo simakkan ciek-ciek, nak ayah sabuik nan takana, ambiak iktibar ka pangaja. Yaitu, dek ribuik rabahlah padi, dicupak Datuak Tumangguang. Kok iduik indak babudi, duduak tagak kumari cangguang. Kuaik rumah karano sandi, rusak sandi tiang binaso. Kuaik banso karano budi, rusak budi ancualah banso. Jokok pandai batanam ubi, tugakan taleh batang birah. Jokok pandai bamain budi, dalam aia badan tak basah. Langgundi di sawah rawang, rumpuik indak babungo lai. Kalau budi dapek dek urang, iduik indak baguno lai. Kamudiak biduak talenggang, karucuik jo saliguri, dalam rumik pandai batenggang, tando bamain aka budi. Pulau Pandan jauah di tangah, gunuang Daik bacabang duo, hancua badan dikanduang tanah, budi baiak ka lupo tido. Pisang ameh bao balayia, pisang lidiah di dalam peti, utang ameh dapek dibayia, utang budi dibao mati. Badangkang carano kendi, badarai carano kaco, labu nan samo urang ladangkan. Maranggang karano budi, bacarai karano baso, itu nan samo urang pantangkan. Salain nan daripado itu, nak, dangalah pulo kato suruah, susunan urang cadiak pandai, salapan pulo bilangannyo. Dangakan malah jaleh-jaleh, ambiak ka telong ka pidoman, jan tasorong langkah di nan kalam, usah tataruang di nan data, salamaik badan manjubarang. Apo kato pituahnyo? Nan partamo, nak luruih rantangi tali. Aratinyo, bajalanlah di alua adat, bakatolah di ateh undang. Kalau mamaek ditantang barih, mangabuang tibo di ukua, di alua rasuak manjariau, di kasau lakek ka natok. Maknanyo, latakkan sasuatu di tampeknyo, di nan wajar, usah mambuek-buek. Kadang-kadang, dek lamak rayuan tukang ganduah, gadang batuka jo nan ketek, kain ganiah diaga urang, marekan mambonyokkan. Jangan. Ikhlas-ikhlas kalau baragiah, nak. Jujur-jujur kalau manolong, adil-adil kalau mahukum. Usah lamak karano santan, ijan kuniang karano kunik, dek sanjuang lipua nan bana. Usah. Satiok kato ka disabuik, ataupun kakok ka diawai, batuakan niaik awai tu. Tanyolah hati nurani, naiakkan ka timbang raso, cupak jo gantang dalam batin, laikoh dalam izin Allah. Kok lai lah itu tamakan, nak, ka rawang kau tak balaca, ka rimbo tak kanai miang. Baliak batimba bajimakan, ateh bawah ayunan kapak, nan bana disabuik juo. Itu nan partamo.